Apisimasorujorujorujorujorujussuuvoq. Ullumikkut decembarip 15-iat. Aputaajaasussanngorpugullu. Aputaajaalluarina. Ais. Ukiut tamaviisa taamaalineqartuaannartoq. Ukiut tamaviisa biileqartalerattali. Nivaata aappaa tigugaluarukku ikiussagaluarpakkit. Nivaatallakkama uissannguliullu. Issuanersaartorma. Nikittukassaapput. Aputaajaqqilerpagut oqaattunga. Ais, apisimavoq nuann'. Juullerpaluk. Marreqissuaq. Apisimavoq, apisimavoq. Qangami taama sivikitsigisumik aput taama annertutigisumik nakkarsinnaammat. Ila. Kingullermik taama apitigisoq immaqa 2008-kkunni. Immaqa taamanili misigaara. Ais. Ais, nuann'. Apusinerujorujorujorujui. Orpilluunniit portoqqitigingajappaa, uu. Qanormaa taasarpat? Niffarlukorsuit. Ullaap tungaa mittarfimmi aqqutaama toqqanikoorpaluttut soorluli massakkut iluamik ingerlaffissanngorsimasoq. Neriuppunga. Aana kiarimik ingerlaniarna. Ja. Sakkuup uninngasut. Majuarnera. Soo. Aputaajaasut. Siorartaat. Siorartaat. Qangami taakku Kalaallit Nunaannut, Kalaallit Nunarimmassuk. Niisimaap nuna. Tassa aamma manna aputigissoq. Aputilerujuk. Tusarnaartussaammat. Eqqaamavara maanimiutoqqat. Oqaluttuukkaanga, manna ujaraannaangallarmat Markus Jensen scooterinik ukiukkut majuartariaqarlutik ilaanni sapernusariaqartarlutik, mittarfimmi unnuillutik immaqa. Manna aqqutissaanngingaarmat tassalu apisarnikuusimangaarmat una aqqut aputaajarneqarsinnaasarnikkut snescooterinik aaneqarrattarlutik tikitut aallartullu. Mittarfimmiut immaqa snescootererlutik suliartortarsimassapput. Immaqa naluara. Taleraqasoq. Aputaajaavoq mittarfimmi aajuna. Marluk. Mittarfik qaangerlugu aqqutaani qulliit qamissimapput. Orangearsuit makku ikumajuaannaraluarami. Nuulluunniit ersippian kamerakkut ersingajappoq. Sissa. Ipintaartuinnaasoq. Nuup imitungaa isigisinnaavara kamera massakkut isigisinnaanani. Ais. Nuummi illoqarfiit nutaajunerpaani qinngutsinni aamma assut apisimavoq. Aputaajaasullu ulapilluarsimangaaramik kaajallaanerput tamaat ajoquteqanngitsumik ingerlalluta. Tusagassiortuusaarlunga maanna oqaluttuusaarniartunga. Aputaajaasuulluni qanoq misigisimanarpa? Ulapinnarpa? Ulloq sivik. Aputaajaavoq tassa 1 kvadratmeter. Se. Immaqa halvanden kvadratmeteri nivaapparput uagut. Apigaangaangaangaangaarami maani isikkivissuaq tammarsimavoq. Assut nuannarisarikku maani isikkivianut ikumasoq. Romantiskiusarneq. Oj, no. Tassa. Nuussuaq. Nuussuaq aamma pisimasorujorujorujussuuvoq. Aputaajaasullu suli takusinnaavagut suli ulapittorujorujorujussuit. Nå, taava toqaluttiakku. Assut misigisimagama apisimasoq alutornarpallaaqimmat. Apisimasoq uffalu suli apisoq. YouTube-ikkoorpusi ussereriaritsi. Ais, juullerpaluttorujorujorujo. Oh no. Hui! Soorlu ikinnginnerpoq. Juhu! Juullimut akiligassanik tunisissimavugut. Apinerungaluttuinnarpoq. Suliuna apisorujuk. Puiguleraluarpara vlogger. Nerisassatsinnik-una pisiniarniarluta kaajallaaqqaannguatsiartugut. Ullumi biilit tunui inissinnigama nivaataq. Taava iluamik tusimanngikkiga sajuppaluk tunutsi. Tassa aqqusineq asfaltitaaluunniit kiisa tarrippoq, allaanngilaq avannaaniiginnarpoq. Apivoq, apivoq. Massakkut apiunnaameqqavoq. Godmorgen, juullimi pilluaritsi, qangali-aasiit vloggerpunga. Kisianni aatsaannguaq takusimassavat apisorujuk taanna suli ikkunnikuunnginnakku, imaalli ilanngutissuara. Ullumikkut massakkut nerinialerpugut rundstykkiunnallugit mamartunik nerissuugut. Spillernermik kingusinaalaaraluarpara. Rundstykker. Blødkogt æg. Qallersuutaa. Aap, nerisassakka manni. Uktaratta mamartorujorujussuupput juusiler. Qasilittunik mamarisalerujussuugami. Juullerpalorujuunnguit uanga. Aa, kakkuminissimavakka ikilaariarlugit. Ajunngilaq, sianerfigissavara. Ikittukassaapput kiisami. Ratatouilleratta. Ratatouille. Maani pilersuutaa ajoquttaraavoq. Teriaatiga massakkut ingasorujussuuvoq. Aana teriaatiga. Juullimi pilluaqqusilaarniarit. Juullimi pilluaritsi. Neriuppunga ilissi uattulli ulapitsiisimassanngitsoq. Uanga isiarujoorpara ulloq naallugu sinillattaarujuunnguaq, taamaammat vloggerpianngivippoq. Massakkut Siiva nukaa aappallaleriga. Erseqqattup sodavandiarsigatta. Sodavandinikuunngikkaluaratta ippassaq neriartornikuulluta. Mamarpallaaqimmat pisiinnarpugut silami nillarsipallaannarlugu. Ingasorput qalareerluni nerrinnialeqaagut. Juullimi pilluaritsi. Glædelig jul. Merry Christmas. Ho, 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 ho. Qaqinnaarpugut. Pinnersarneqanngilagut, erminneqanngilagut juullisiortoq. Siiva ingagami assaamammat. Juullikassaqaagut, ullumikkut 25-arigaluaraat. Tassa Eva mamartutut juullimmaagami aamma ippassaq mamarsaraluaqaagut. Kisianni ulloq aappassaa taama qaarlertigaluni aamma ajunngilaq. Risalamande-rniarpugut. Aamma risalamandetussooq. Massakkut TV2 Titanic aallakaatikkaa alianaalaartumik. Naluara ersinnerluta. Massakkut ukiut tamaasa ileqqorisatsitut ilaquttavut najorpiarneq ajoratsigit juullikkunni. Taava ileqqorigatsigu naneruutini eqqaamanerani takutitsissummik. Ikitsiartortarluta apunnut imaattorlugu kusanartorujuusarami. Juulliaqqami tamatigut taamaasiortaraluarput kisianni ippassaq perlukujoriarmat ullumikkut sila pitsaaneruvoq massakkut taamaasiornialerpugut. Tamatigut uanga qiajuaannarpunga taamaalioraangatta ilaquttavut eqqarsaatiginartarnermut. Aamma ullumikkut ilaquttakka oqaluuteriarakkit assorumaqaasiummerlugit qiangajattaartuinnaavunga. Sualummik qatanngutikka allerpalussimanermut tamarmik takorusunnaraluarput juullikkunni. Taava massakkut Siiva kisimi majuartarpoq uangaanngilaq. Ikitsiartorluni taava ataani nilliaffigisartarpara. Naammatsinnersoq imaluunniit imaattarnersoq. Sunaaffa illit ilaquttatit uumasoq. Uanga ilaquttakka peerutereernikoq. Aa, tamaasa peerutereernikoq aamma assut eqqaamasarpagut soorunami. Isumaqarlunga oqarlunga. Jaa. Uanga ikilaarai nersarinnerussuuvoq. Ilaquttavut peerutereernikoq, ilaquttavut illoqarfimmi allaniittut tamaasa pisarpagut. Kisianni aallartissutigaarput ila peerutereernikoq. Eqqaamaniarlugit ukiut tamaasa naneruusartarluta. Takussuasi aallarteriarutta. Siullermik mittarfiup, aana mittarfik, aammaluunniit ersittoqanngingaarami. Mittarfiup qulaatungerpiaani tappikani soqanngikkallarmat, aqquserniartoqanngikkallarmat tappikani ilioraasarnikuuvugut. Massakkut allaanerulaartumik inissittalernikuuagut siornaammi ila. Siornaat. Siornaat aallartipparput. Kisianni naneruussiisarnerput immaqa ukioq qassilernerparput immaqa qassi. 10. Immaqa ukiorpaalunngorpagut ukiut tamaasa taamaaliortarluta. Aammaluunniit ersittoqanngingaarami. Assaa kusanaq arsarnerinnaviugaluarpoq. Assorujuk qaamavoq. Kisianni soorunami kamerami takusinnaanngilaat suna tamarmi ersarluppoq. Ulloriarparparparparpassuit Siiva tappavungarujuk pereerpoq. Immaqa suli qullaqqilaassaaq. Ajoqaaq ersinngitsut. Massakkut ikiterisorujussuuvoq, tappika aappassaa ikereersimavaa. Hello. Siiva ikitai tamarmik qameqattaalerput. Ajornartorsiornersoq paasiniarlugu sianerpoq. Hallo, qameqattaaginnavippat? Taavami? Okay. Bye. Qanoq oqarsoraasiuk? Iluarsortaasi alerfigisarlanga. Tappika, marluk pingasuunngikkunik sisamat ikereeraluaramigit massakkut ataasiinnaq ikkumavoq, anorlileriartoruusaarami. Immaqa tamatigut ukiut tamaasa iluatsittuaannarnikuugatsigu aatsaavissuaq anorlertut misigaarput. Ajoraluartumik qameqattaaginnaavippasipput. Pavungarujuk isigisaqattaaginnaavippunga. Asuliinnaq utaqqilaariarluta qattutissappagit immaqa aqaguluunniit misileqqissinnaassavarput iluatsissanngippasik, kisianni naammassippat assiliniarsariumaarpakka, aappaa tassa tamarmik qameriasaarput. Ilungersunarniarunarput. Itigarpit? Isumalukujuppit? Assut. Isumaluttut illartut. Aa, singorsimavutit. Itigaqaanga. Vloggimiitsinniarpara. Juullerujuk, juullip naggataa, juullimi pilluaritsi. Nangeqqilluinnarpara ippassaq naanngitsoorsimagami. Ullaakkorsiulerpugut aasiit blødkogt æggilerlugit. Massakkut Tiutik juullisiortut isiginnaarusullugit. Meerartaqinngeriarutta juullertuusaarniassagit AID. Verdens bedste blødkogt æg. Oh my god, 34,7. Toqutarpappappappappappa. Nummer et-iuvunga. Ii. Aammaluunniit ukuunaartugulli aputaaruk. Ajangatut Amerikkarmiut juullerpugut. Niisoralertunga. Juullimi pilluaritsi. Niisorartunga oqara iingajutta. Avattangajattarama ilumoorangakku. Sumugami avatta? Toqoraasangajak. Naalliunnaq. Oqakassanga iingajutta. Aamma siullertorsuanngorpoq. Juullip naggataarmagu tassa aputaarittariaannanngorpugunngooq. Unnuk naanialerparput Ferrero Rocher, skildpadder, taavalu candyfloss sodavandilerlugu. Juullimi pilluaritsi, tamaani killikkallarpara aqagu uploaderumaarpara, ajornaqaaq freernera atorluarniarpara, ajunngitsunnguugisi. Neriuppunga juullisiorluarsimassasusi, oqalunneq nalulerpunga vloggeriarama. Takuss, bye. Bye. Bye.